Wa bwino Yesu amasamala, ndi wa bwino Yesu amati sunga, ndidzamtamanda ndikukwezeka Zonse zimene amati chiwo ndi wabwino, ndi wabwino Yesu amasamala, ndi wabwino Yesu amati sunga. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale mtumiki wanu believer lero pa 19 September 2023 subtopic maloto. Mwana Mulungu, dzulo tinali pano timanena kuti kubalalika. Dziko langa ladzadza ndi anthu obalalika. Chinzimu cha Esau, kubalalika, machitidwe obalalika, kupanga zinthu zopanda dongosolo. Wamkulukulu koma zimene kuchitadzo anthu kufika nkumadandaula, ah, akulu amene akupanga bwanji? Kubalalika. And dzinadzi dzochokera m'mimba. Zona madala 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 mukamagonane ndi kamwana kang'onong'ono, kubalalika. Dziko langa lafika pobalalika. Amayi, zona mukamavulire kamwana, kubalalika. Esau wabalalika, akupita kuonjezera azimayi, kubalalika. Akupita kwa Ishmael, kubalalika. Eri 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 adadi, dzaoneka kuti akazi akunowa sakuwakonda, koma ndikaonjezera. E, ndikuonjezerakonso kokhumudwisa. Dziko langa abalalika, opemphera ambiri abalalika, maintercessor abalalika, zochitika zobalalika, zobalalika. Munthu opemphera sangapange chonchi. Mayi wa chigwirizano, mayi wa Dorika, mayi mvano sangapange zimenezi. Zikuchitika chifukwa cha kubalalika, kubalalika, mavalidwe obalalika, malankhulidwe obalalika, machitidwe obalalika, chilichonse chobalalika. Balalika sidzioyendayi. Haleluya! Ndikunena ndi ambiri andivomereza, busa, dzili kuno dzobalalika, dzili kuno ena dzobalalika dzali nadzo nyumba mwawo, dzobalalika, kubalalika. Ndikunena ndi wina uchita kumvesa, amunanga ngobalalika, machitidwe a amunanga dongosolo palibe, kubalalika. Khalidwe la umunthu mwa amunanga lidachoka, kubalalika. Mbiri zawo zimene zikuchitika zobalalika, magwiritsidwe ntchito a ndalama zobalalika, zochitika zobalalika, zobalalika, zobalalika. Maso mbumbu, mwamwa mwamwa. Bwanji simukukhazikika adada? Bwanji simukugwira mtima? Mbiri zimene mukumveka nazo zobalalika, zosayenera kumveka mwa munthu wopemphera. Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Wabalalika Esau, akuganiza kuti akhoza kukondweretsa Aizeki pokatenga mwana wa Ishimaeli. Akuganiza kuti akhoza kupeza mtendere ataonjezera azimayi. Akuganiza kuti akhoza kutukuka atatenga akazi ambiri. Akuganiza kuti akhoza kutchuka atawonjezera azimayi, kuwonjezera azimayi. Mwana wa Ishimaeli, kubalalika. Ndi angati ndikunena nawo mudapita kaonjezera mwana wa Ishimaeli? Ndi angati ndikunena nawo apita kaonjezera kwa Ishimaeli, kuganiza kuti akhoza peza mtendere ndikukwatiranso akazi achikunja, kuganiza kuti akhoza peza mtendere ndikukhala ndi kachibwenzi kunja? Kubalalika. Uli pa banja, kukhalanso ndi kachibwenzi kunja, kubalalika. Umapemphera ndikumakhalanso ndi zibwenzi, nkumachitanso uchimo, kubalalika, kubalalika, kubalalika. Ambuye atithandize. Believer, loleni kuti tipereke katundu amene Ambuye atisenzesa lero. Leronso Ambuye atisenzesa katundu, maloto, maloto. Yakobo wagona and akulota maloto. Nthawi nake ndimanena pano kuti maloto amazunza kwambiri. Maloto, mumalota chani inuyo? Mukumalota chani, believer? Muli ndi loto yanji? Amaonekera mmaloto anuwo nda tiwerenge limodzi Genesis chapter number 28, tikuwerenga verse number 10. Mawu otsogolera, loto la Yakobo ku Betheli. Ndandiwerenga passage yonse chifukwa pakukoma kwambiri. Verse number 10 mpaka na verse number 16. Baibulo ikunena kuti, "Ndipo Yakobo anachoka ku Beeriseba nanka ku Harana. Ndipo anafika kumalo nagona kumeneko usiku, chifukwa linalowa dzuwa. Ndipo anatenga mwala wa kumeneko nawuyika pansi pa mutu wake, nagona tulo kumeneko. Ndipo analota, taonani, makwerero anayima pansi pamwamba pake, ndipo panafikira kumwamba. Ndipo taonani, amithenga a Mulungu anali mkukwera, anali mkutsika pamenepo. Taonani, Yehova anayima pamwamba pache nati, 'Ine ndine Yehova, Mulungu wa Abrahamu atate wako ndi Mulungu wa Isake. Dziko limene uli mkugonamo ndidzakupatsa iwe ndi mbewu zako. Mbewu zako zidzakhala monga fumbi lapansi, ndipo udzabalalika kumadzulo ndi kummawa ndi kumpoto ndi kumwera. Mwa iwe ndi mbewu zako mabanja onse a dziko lapansi adzadalitsidwa.'" Verse number 15: "Taonani, ine ndili pamodzi ndi iwe, ndipo ndidzakusunga iwe konse kumene upitako, ndipo ndidzakubwezeranso iwe ku dziko lino, chifukwa kuti sindidzakusiya iwe kufikirana kuti nditachita chimene ndanena nawe." Ndipo Yakobo anauka tulo take nati, "Ndithu Yehova ali momuno, ndipo sindinadziwe." Haleluya! Mwana Mulungu minofuyi, maloto, believer. Yakobo walota, Yakobo waona, Yakobo wakumana naye Yakobo mwana Mulungu. Zimene Yakobo akuona mmalotopa, dzonuna, dzotsekemera. Maloto, ndikunena kuti maloto, ukamachita zimene Mulungu akuuza, ukamaenda mogwirizana ndi Yawe, maloto ako amachita kukoma, maloto ako amachita tsekemera. And ukamadzuka nkumadandaulanso kuti ndadzukiranji, loto, loto. Believer, ndimafuna ndikufunsa, umalota chani mukamagona? Ukondedwa, mumalota cha mana? Mulungu, kudziko kuno anthu amalota. Kudziko kuno kulota, anthu kulota, kulota, kudabwa, kodi amene chikuchitika nchani? Kulota akasake, believer, mkazi kudabwa, kodi amunanga akuchitanji? Maloto, maloto kusokonekera nyumba yonse, udabwa kuti mkulu amene zimene akulota zindicha. Ndili ndi funso, mwana Mulungu, mumalota chani mukamati mwagona? Mumalotanji? Enanso, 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 ndinena pano, likugona komweko kumakuvutani. Believer, kuli anthu kudziko kuno kugona kumavuta. Baibulo ikunena kuti Yakobo adachoka akupita ulendo wake, akuti dzuwa lidada, and dzuwa lidada anagona. Believer, kukamada tidzigona. Kuteku kuli anthu kudziko kuno, believer, samagona yakapolo. Kunja kukada tidzigona. Matupi amafunika kuwapumisa, matupi amafunika nthawi yogona. Yakobo adayenda, dzuwa lidada adapeza malo wogona. Malemba onena kuti atafika pamalopa, atafika pa Beteli pa, believer, panali mdzina. Mawa ndidzafika pamenepo, koma lero ndimafuna ndinene kuti nthawi zina, mwana Mulungu, uzikhalako mpata wogona, udzigonako. Umandidabwitsa kwambiri, nthawi zonse umakhala busy. Ena ndinena pano kuti kusiku usanagone, maso mawo muli tulo tokhatokha, kankachita chani kaya? Ino amene mudali ku overnight, Ambuye akudalitseni. Koma wina ndine sudadali ku overnight, sadali kupemphera, koma zina zake zachidzikodziko zampangisa kusagona. Sadagone ndi zakudziko. Haleluya! Bwanji mutatembenuka mtima? Ine ndimaganiza kuti kugonanso ndi mtendere, ndi mtendere. Alipo ena amapita pa bedi paja, believer, tulo kukanika, maso kumangwe pyeti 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 pyeti, 11 koloko, 12 koloko, pyeti pyeti, mtendere alibe, mtendere alibe. Ndikunena ndi wina akundivomereza, abusa, usiku sindagone, sindikudwala, koma ndilibe mtendere. Zimene akuchita bambo ake mwana, bambo ake junior, dzandipangisa usagona. Wina ndi mzibambo akudandaula, zimene akuchita akazanga zampangisa wina kusagona. Believer, kudziko kuno kukuchitika zinthu, kukuchitika zinthu kudziko kuno, kukuchitika zinthu. Fika mu ofesi kumangosinza, mu ofesi kumadabwa, kudabwa nawa nyumba gona, achezera usiku onse ukangana ndi akazawo. Akatafuna gone, mugona, mugona, mutu anu sumagwira inu ya, mutu anu sukugwira ya, munthu amtundu wanji? Eh eh eh, kuti ugona, achezera usiku onse, mtendere palibe, palibe mtendere. Mumalota chani mukamagona, mwana Mulungu? Ena ndikunena nawo, akati agona ndiye kumangolota kuthamangisidwa, ima, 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 kuchita kugendedwa ndi miyala, mwala wina kubwera kugenda mutumu, kugwa pansi paja pi, ima, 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 kuona anthu akunthamangisa ovala zakuda okhaokha, ima, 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 mpaka nakungwira kunkanyanga pakosi ndikudzamtenga kuti tathana naye, tentimponye kuchidzenje, mwina kuchidzenje, chitsime chakupya kapena kuchiphompho, ndikumtenga kuponya, kubwera ma kufika pansi paja, phwa, nkudzidzimuka, thupi lonse thukuta lokhalokha, kupumira mwamba. Mkazi, bwanji kodi ndimamva mmati akugona pa bedi? Mkazi kudabwa, amunanga uchita chani? Amunanga kutani? Kenako kudzuka ali ndi phuma, aupumira mwamba, thukuta thupi lonseli. Bwanji amunanga, ndi maloto, Ngati mumakonda kulota zimene zipitani msangamsanga kwa adzitumika kupempherereni, mumasulidwe, mumasulidwe. Ndikunena ndi ena akati agona. Maloto amene amakonda kulota ndiye kuti ali kumanda kukumba dzenje, akukumba. Ena akatagona akalota ndiye kuti ansenzesa bokosi, bokosi ya maliro ekha ekha ayisenza mpaka nakumpangira nkhata bwinobwino. Anthu ambiri akumulonda, tiye kumanda, iyeyo ndi amene asenza bokosi. Zimene sukamakonda kusona, believer, uli pa nkhondo kwambiri, kusweka mapemphero. Mwana Mulungu, tikamagona maloto athu asamakhale dere. Wina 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 akangogona daily kumangoona kuchitidwa chipongwe, akugonana ndi wina daily daily. Mamuna kumene amachoka sandziwa, koma amangolota daily akuchitidwa chipongwe daily. Wina ndi mzibambo, amangogona daily kumangolota kugonana ndi mkazi wa chizunguzungu. Dziwanda. Mumalota cha mudziwa nthawi inani manena pano kuti maloto enawa amalephera kuneneka. Manguti ndalota maloto oyipa kwambiri. Maloto acho oyipa, malota maloto oyipa bwanji? Ndalota maloto oyipa, maloto oyipa kwambiri, kumulota mzache wa mkazi wa wagona naye, mzawo wa mamuna wa wagona, kuti anene kulephera kuti, "Darling, ndalota anzanu aja ndikugonana nawo." Muganiza zidzikhala bwa? Maudani ayamba. Mamuna ukamanena kuti nzako amabwera pano akazi aujeniwa kuti kundalota, ndimalota daily, unganene ubweresa chimpulikiti ndiyo manguti maloto ache ah, mausiku sindinagone, maloto ache sinda sindalote maloto abwino ye. Mpemphere kwambiri. Maloto oyipa ndi maloto oyipa, mundimvaka? Ndi maloto onyansa kwambiri, musweka pemphera. Mumakhala mukugonana ndi dziwanda, and dziwanda dzina zimachita chipongwe kukutengani kuona kuti mukugonana. Ena mmalota mukugonana ndi adzitumiki. Musamaganiza ndi mwayi, ndi dziwanda zimene zikukuseweretsani, ndi dziwanda zimene zikupangisa kuti zidzikuyamwani, and amatenga mphamvu zanu kumazigwiritsa ntchito ku midima. Si mwayi kulotana kugonana ndi abishopu, aa. Ndipo ndinene pano, sikuti abishopu ungakugwa, ayi, koma dyabu angofuna kuti akuyamwe, akuzunze. Maloto oyipa kwambiri. Udzipemphera, dzipempherere kuti, "Dzambuye, muthane nazo pa moyo wanga idzi, sindikufunanso kudzilota, aa. Ine ndi mwana wanu, ine ndi mwana uchochokera m'mimba odalitsidwa, koma ndisamakonde kulota zoyipa zokhazokha, ayi." Mumalota chani? Mumalota chani? Olo ndi tsiku kulota kwali ntchalichi, aa. Haina kati alota kulota ali pa ndewu akuthidzimana ndi anzake, "Ima, ima, ima, ima!" Nzake chibakera mutu pa iye pansi pa chagada, "Dzuka, dzuka!" Akati yakatheche pa mimbamo pansi pi chagada. Nthawi zonse kulota kukumenya basi. Uli pa nkhondo kwambiri, muli pa nkhondo kwambiri. Kulota kukumenya, kulota kumenyedwa, kulota kukuthamangisa, kulota wasenza bokosi, kulota kugonedwa, zinthu zoyipa kwambiri. Maloto onse onyansa kokha. Kulota ukudya, ukukudyesa anthu, "Idya, idya, idya, idya." "Ayi, ayi, idya, idya," mpaka nena kugwira pakhosi, "Meza, meza, meza," mpaka na wamezadi kumaloto. And ena nimukadzuka kumva pakhosi ponse, pakumtima konse kubi. Ena nimukasanza muzinguti ameni, ena simumasanzanso. Ena mpaka na pakhosi pa pakhosi pa ha ha kudzuka nacho chili pakhosi, ndimafuna ndisakwerere. Zikakuchitikira msanga, pita kwa atsogoleri, ayimbire foni ngati ali patali kuti, "Maloto anga kundizunguza kwambiri, pakhosi panga pali chinthu zakumidima." Mumaloto achani? Maloto anu nga mtundu wanji? Mukulota chani, mwana Mulungu? Mumalota cha? Baibulo ikunena kuti Yakobo atagona, maloto amene adalota nawa, adaona makwerero aakulu. Believer, makwerero atali kwambiri amene Yakobo adaona, makwerero. Kuchokera pansi mpaka na kumwamba, makwerero. Chimene chinkachitika pa makwerero pachakuti amithenga a Mulungu anali kukwera komanso kutsika pa makwereropo. And Yakobo akumuona Mulungu ali pamwamba, and Mulunguyo akumulankhula Yakobo pa makwerero. Mukuimva lotoyi, mwana Mulungu? Mukuimva lotoyi? Mulungu akuti bwa? Haleluya! "Ine ndine Mulungu wa Abrahamu, Isaki, atate wako." Kumaloto ndi kumene kumulankhula Yakobo: "Ineyo ndine Mulungu wa Abrahamu, Isaki, atate wako, ndineyo." Kumaloto kumeneko. Inu mudadzona kale zimenezi? Haleluya, haleluya! Pompaja mpaka na pano palibe. Ndiye Mulungu akupitiriza kuti, "Dziko limene uli kugonali ndidzakupasa iwe ndi mbewu zako." Dziko limene, believer, awa ndi maloto awa akudziona idzi Yakobo atagona. Malemba anena kuti atafika pamalo pamenepa, adasakasaka mwala kuti atsamire onga pillow. Tenga mwala ndikutsamira. Akugona Yakobo, akugona, makwerero aona kuchokera pansi mpaka na kumwamba. Ndi akuona pa makwerero amithenga a Yawe akutsika, akukwera, akutsika, akukwera. Maloto, akutsika, akukwera, akutsika, akukwera. Ndi akuona pamwamba chimulungu cha Israeli phaphapha gululu ndi Yakobo. Baibulo lina kuti Mulungu yambalankhula kuti, "Yakobo, ine ndine Mulungu wa Abrahamu, Mulungu wa Isaki, atate wako. Dziko imene wagonayi, dziko imene wagona, ndidzakupasa iwe ndi mbewu zako." Dziko ndi yako, believer, dziko ndi yako. Haleluya! Ndiye Mulungu akupitiriza lankhana kuti, "Mbewu zako zidzakhala monga fumbi, kubalalika dziko lonse, kumawa, kumadzulo, kumwera, kumpoto, kudzadza." Yakobo, Mulungu akumuwuza kuti mchuno mwake muli mbewu. Yakobo, Mulungu nkuti nthawi iyi sanakwatire mkomwe. Believer, mundimva? Yakobo akumuwuza kuti ana amene adzachoke mchuno mwako, ana ambirimbiri, mbewu zako zidzakhala ngati fumbi, mbewu zako onga fumbi, onga mchenga, adzadzadzana kumawa, adzadzadzana kumadzulo, adzadzadzana kumwera, adzadzadzana kumpoto. Mbewu za Yakobo, mbewu za Yakobo. Ndiye Mulungu akupitiriza kulankhula ndikuti ni maloto awa akuti mabanja onse, mabanja onse adzadalitsika chifukwa cha iweyo. Mabanja onse apa dziko lapansi adzadalitsika chifukwa cha iwe, adzadalitsika chifukwa cha iwe. Ndakumuwuza kuti, "Ine ndili pamodzi ndi iwe ndipo ndidzakusunga." Vesi namba 15 imene akutsindika kwambiri munthu wamkulu. Haleluya! "Taona, ine ndili pamodzi ndi iwe ndipo ndidzakusunga iwe konse kumene upitako, ndipo ndidzakubwezeranso iwe ku dziko lino, chifukwa kuti sindidzakusiya iwe kufikirana kuti nditachita chimene ndanena nawe." Maloto, Yakobo achita kuiona tsogolo lokoma. Yakobo achita kuiona tsogolo lowala. Yakobo achitadziwa kuti sindili ndekha, ndili ndi Mulungu. Yakobo adalota, Yakobo adaona. Yakobo believer akuona zinthu zikuluzikulu maloto. Yakobo Mulungu akumuonekera maloto. Believer, malotonso Yawe amanena, and ndi njira imodzi imene Mulungu amayigwiritsa ntchito polankhula ndi ana ake, maloto. Maloto, mumalota chani, mwana Mulungu? Tsogolo lanu mumayona bwanji mukamalota? Utumiki wanu uli bwanji mtsogolo? Ndi maloto anji okhudzana ndi banja lanu mtsogolo? Ndi maloto anji amene mumaona okhudzana ndi maphunziro anu kutsogoloku? Ndi maloto anji amene mumaona okhudzana ndi udindo wanu mtsogolo? Muli pa ntchito, mukulotanji? Mulungu akukuonetsani za zotani zokhudzana ndi tsogolo? Ndi maloto anji amene mukulota ndi matenda amene mukudwala? Mukulotanji? Muchira kapena mukwiriridwa? Mukulotanji ndi bizinesi yanu? Pali loto yanji yokhudzana ndi bizinesi? Mulungu ali nanu kapena kulekani? Pali loto yanji zokhudzana ndi zaulimi? Muli kunja kwa dziko, maloto anu ngota? Mulungu akukuonetsani chani zokhudzana ndi 5 years kutsogolo? Jehova kumuuza Yakobo, "Yakobo, tamvera, dziko imene ukugonayi, dziko imene ndidzakupasa iwe ndi mbewu zako. Yakobo, tamvera, ine sindikukusiya, ndikhalabe nawe. Yakobo, tamvera, mchuno mwako muli ana, mchuno mwako muli mbewu, and ndidzachulukisa, chifukwa kummawa konse kudzadzadzanako, kumadzulo konse kudzadzadzanako." Maloto, maloto, mukulota njina? Inati, "Abusa, ndili ndi chuma, koma ndidalota nditasauka kwambiri." Haleluya! Ena ena adachoka kumudzi, pano ali mtown, ali kunja. Malota akamalota, amalota ali kumudzi komwe kuja, nyumba yawo yakale, kena kache kanyumba kawo kakang'ono kwambiri, mwinaso kadali kamaudzu, ndi amalota abe akugona mmenemo. Maloto amene wa believer zisamala nawo kwambiri maloto awo. Pakhoza kukhala kamzimu kena kache kobwerera mbuyo. Ndipo ndimati ndikuchenjezo, dzipemphera kwambiri. Maloto awa si abwino ayi. Mundimva? Kulota limwadzana muja, nthawi zina amafuna kuti akukumbuse Mulungu, sayiwale kumene kuchokera. Samala kwambiri, usatayirire. Mulungu nthawi zina amakauza kuti ndidakutola pena pake, tikuyiwala, unkagona kanyumba aka ka one room, lero ndakukweza, uli mmansion. Kukubweza mbuyo, kukuonetsa kuti ukukumbukira udali pa kapalasa uyu, lero ukuyendera Benz. Usayiwale. Kukubwezera mbuyo, kukukumbusa mkakhala ka boys kotakena kache, lero ndiwe olemekezeka. Kumbukira, Mulungu amafuna kuonetsere kuti mwina ukhoze kumulemekeza. Ndimati ndilize khwelere, samala. Kumwamba amalankhula yawe kudzera mmaloto. Mumalota chani? Maloto anu nga mtundu wanji? Mumalotako mutakwezedwa? Mumalotako kuti pali pate anthu akusangala nkukwezedwa kwanu, eh? Kapena mmangona maliro basi, mangona zokutsutsa zo, zo basi, za negative zokhazokha pamoyo? Maloto nthawi zonse kuti akuchosa ntchito, akudandaula zako, ndipase zanga. Mangolota basi kuthamangira ku labour office. Maloto amene mumalota cha mukamagona, mumalota chani? Amene amakulankhulani mukamagona ndi nda kuti kudzimatengera amene uli naye ubale? Ukagona, iye uja mmabwera nkumakuonetsera zinthu. Ngati ubale wako ngolimba kwambiri kwa devil, amabweranso devil nkumakuonetsera zinthu kuti kutsogoloku kuli kulimbana kwambiri, kutsogoloku, kutsogoloku kuli zowawa kwambiri, kutsogoloku, kutsogoloku tizunzana kwambiri, and umangoona dzokhadzokhadzo. Mumalota chani inuyo? Mumaona chani mukamagona? Tsogolo yanu mukuiona bwanji, believer? Maloto anu ngota Yakobo akuiona tsogolo yowala, mwana amene dzikuchokera m'mimba. Believer, maloto. Tisiyane pamenepa mpaka na mmawa, tidzayipitirize nkhani. Kodi idatha bwanji? Atate, zikomo chifukwa pali loto yabwino kwambiri kwa mwana wanuyu, pamene wina maloto ake ngomvetsa chisoni. Ambuye Yesu, tithandizeni mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.